ve Allah'ın Resulü Allah'tan aldığı bütün emirleri harfiyen uyguluyor. Bunu uygularken de bazen dişleri şehit ediliyor, bazen içerisinde kalıyor ama asla ve asla konjüktüre uymuyor, muhafazakar bir Müslüman kimine görünmüyor. Bunu özellikle ifade ediyoruz. Son zamanlarda Müslümanları Müslüman yapan, temel esaslarımızın bir kemiği olan kavramları için boşalttılar. Son zamanlarda duyduk, ılımlı İslam dediler, dinler arası diyalog dediler, laik İslam dediler, radikal İslam dediler. Biz bunların hepsini elimizin tersine itiyoruz. Sadece bir İslam var, hak din İslam'dır. Tek bir hak din var, o da İslam'dır. İslam'ın halinde bir din yoktur ve yarın Allah kıyamette İslam'dan başka bir din kabul etmeyecektir. O yüzden biz kavramlarımıza sarılmamız lazım. Son zamanlarda Müslümanlar arasında cereyan eden bir kavram da muhafazakar Müslüman kavramı. Neyi muhafaza edeceğiz? Halbuki Müslümanın tarifi sağ elime ayı verseniz, sol elime güneşi verseniz, vallahi ben bu davadan vazgeçmem, mutlak güç ve kudret sahibi Cenab-ı Allah'tır. Allah elbette nurunu tamamlayacaktır ve biz o nurun tamamlaması açısından Allah'ın bize vermiş olduğu görevi mal ile can ile mücadele ederek en güzel şekilde ifade etmekle mükellefiz. O yüzden kavramlarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin peygamberlik olmadan önceki hayatını incelediğimizde çok önemli iki olaya şahit oluruz. Birincisi Muhammed'ül Emin'dir kendisi. Ebu Cehil bile Muhammed'e Muhammed'ül Emin demiştir. Güvenilir insan manasına gelir. Biz de Muhammed'ül Emin olmalıyız. Elimizden, dilimizden, sözümüzden emin kimse olmalıyız. Ve herkes bize baktığında bu insan yalan konuşmaz. Bu insan komşusunun namusuna göz dikmez. Bu insan konjüktüre ve şekil almaz. Bu insan elif gibi diktir. Allah'tan başka Rab tanımaz. Haksızlıklar karşısında başını eğen, boyun eğen değildi. Etliye karışmayan, bana karışmayan 1000 yıl yaşasın diyen değildi. Şehadeti göze alan, her ne bedel olursa olsun o bedeli göze alan mücahit bir insandı. Her zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rahmet boyutu anlatılır. Elbette ki Peygamberimiz rahmeten lil alemindir. İnşallah rahmetiyle bize şefaat edecektir. Yalnız Peygamberin şu hadisini de gençlerimizin ezberlemesini istirham ederiz. Bir hadisinde Peygamberimiz der ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Cihat etmiştir, mücadele etmiştir ama hiçbir zaman haksızlığa boyun eğmemiştir. Ve hiçbir zaman kafiri dost ve müttefik tayin etmemiştir. Biz Hılful Fudul Cemiyeti'ne baktığımızda, bu ülke Hılful Fudul Cemiyeti'yle günümüzü kıyasladığımızda ne anlamamız lazım? Bunu da ifade edip sözlerine son vermiş olacağız. Birincisi dedik, Muhammed'in emin gömleğini üzerimize giyineceğiz. Sözümüzden, dilimizden emin olacak bütün insanlar. İkincisi, Hılful Fudul Cemiyeti'nin günümüzdeki karşılığını çok iyi kavrayacağız. Baktığımız zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hılful Fudul Cemiyeti'ndeki duruşuna, tavrına baktığımız zaman şunu anlıyoruz ki bugün Hılful Fudul Cemiyeti'nin yeri Avrupa Birliği için kapı kapı bekleyip kanıda vermek değil, İslam Birliği'nin kurulması için mücadele etmek, ter dökmek, ter ile gözyaşının şakaklarda birleşmesi açısından mücadele etmektir. Akdeniz'de 400 tane mülteci can verdi, boğularak öldü. Suriye'de şu anda kan ve gözyaşı var. Filistin'de kan ve gözyaşı var. Arakan'da kan ve gözyaşı var. Doğu Türkistan'da Çin zulmüne uğrayan insanlar var ve Türkiye'de terör zulmü var. Az önce kardeşlerimiz veda hutbesinde Peygamber Efendimizin bakış açısını en güzel şekilde ortaya koydular. Mutlak güç ve kudret sahibi Allah bizi halkla halk eyledi, diğerini başka bir memlekette halk eyledi. Biri Kürttü, biri Türktü, biri Acem'di, biri Arap'tı. Ama bir noktayı Peygamber ortaya koydu. Ne Kürt'ün, ne Türkiye, ne Türk'ün, ne Kürt'e. Ne Arap'ın Acem'e, ne Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Müslümanlar kardeştir. Ama baktığımız zaman Güney Volkan ağlıyor. Sur göçüyor. Biz diyoruz ki ya Rabbi, biz bugün Palo'da şu nezih ortamda bir araya geldik. Sen bize Peygamberin taşımış olduğu o şuuru bize nakşeyle. İnşallah Güneydoğu'daki bu terör olaylarının bitmesine bize vesile kıl. Kürt'ün de Türk'ün de kardeş olduğu inancını bize hakim eyle. Filistin'deki Muhammed'in de, Arakan'daki Ayşe'nin de acısını duyan Müslümanlardan eyle. Çünkü Peygamber öyle buyurdu. Müslüman o kimsedir ki doğudaki bir Müslümanın eline bıçak bassa, batıdaki bir Müslüman onun acısını hisseder. Biz de bu konuda
Filistin'deki kardeşimizin acısını hissettik. Arakan'daki kardeşimizin acısını hissettik. İfade ediyoruz. Diyarbakır'da, Sur'da, Mardin'deki göçmen kardeşlerimizin acısını yüreğimize hissettik ve ifade ediyoruz. Kiremen Katip'i şahit tutuyoruz ve buradaki kardeşlerimizi şahit tutuyoruz. Nasıl ki Peygamber şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab dediyse, ey insanlar sizlere şahit olun. Anadolu Gençlik Derneği olarak Pavya'ya geldik Elazığ'dan ve dedik ki ya Rabbi inşallah biz bütün Müslümanların kan ve gözyaşının dinmesi açısından İslam birliğinin kurulması, adalet eksenli, Kur'an ve sünnet eksenli yeni bir dünyanın tesisi için terlemeye söz verdik, mücadele etmeye söz verdik, Kürt'ü de kardeş bildik, Türk'ü de kardeş bildik ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kürt'ün de peygamberidir, Türk'ün de peygamberidir. İnşallah peygamberi en güzel anlayan Kürt de burada olsun, Türk de burada olsun ve Allah bizi İslam birliği kurma noktasında muvaffakiyetler ihsan eyleyerek yeni bir dünyanın tesisi için canla başla çalışan, malıyla infak eden, mücadele eden kullarından eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah sizlerden razı olsun ve hepimizin ayaklarını ve kalbimizi dininde sabit eylesin. İnşallah şehadetle bizi şereflendirsin ve inşallah bizi yarın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden kana su içenlerden eylesin. İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.